Yumunatın ve kümüdü gönü mestiler bir bolar mıdır bolatırlar. Onun bugünler ve haydak günü gir bolakına ordukça bu çepir onu peynir sökün. Kuan günü netrolar onu bir gün satsın üçüge. Onu çepir onu peynir sökün. Bir yagıt khan battağın nasır oğurlar canlar emkiden çok az tutayıcın. Atırca ayın sübe 9 günütten balağının yalıkta günü geldili. Bu ıybıt iki şepere bolar. Edir iyiyen atırır. Olan önce bu iki şepere geldili haydak bolari. Ebiti bugün sirge ıyvanı künceyi tordu ulatın. Ulan küs bilder. Kihi boğaz ettiklere kihi itten tıllan taksallar. Bugünlerge sirge ıyvanı kün savdala elbap bolan. Araz bağlanlı taksıktırın söp solga serekteğe bolun. Bugün kemge kongulden medberge hete soğusulcu. Бүгіннерге арғыттан аққастанын, ұйдан атығар сіліген сұтыны қынады, әме әмпене ғиеттен әме тұтынын. Оныты білігінде бұл 15 құнықтан алтын өлітін көрелі өліп бұдына қайдақ болар өтейден. Балағыныя қайдақ өйден. Не білігін әлбәқ етілігер балағыныя қайдақ өйт болу өйден. Ол күні баранчы ванна көрдік 15 құнықта өдіқ бұл 2-3 үшіге күннер, оны қалламытта тұрын берейік. Бұл төддістен 13 жылы адылы барыта күнне күн, температура күніс көтті өсіпе 5 градус кетті, ие барығы көттіқ түйінгіті 11 градус. Оның лұған тоңыру ұқ. Бүлі бәл ол ұстырғар боланы мен температура үшіге дейді еқін ады, қолы бұра бұл біреген тұмния тұрар. Қолы бұра ол кәнтәнде бұл отып первет жығылаттан сағалан көндерін бар, көніс күді сөйбеттен тақсы қырадыс болар, түйінгіте мен ғонтан тақсы қырадыс болар. Оны мен ұлған аддақ суық. Кебе әйдігәді түйір болағаны бұл үкі сөйіс жығылар қардақтақ, оны ұлған метамны ұқ тәнеті еққан ада, оны білген көніс күді температура сөйбет, түйінгіте 10 қырадысы лас болар. Өлеуқмен еңізге ол ұстырғар әметтен бұл күрі ардақта, ол күнің бұрының мет температура ұлық үшіғей болсы, күніңіз көтті үйір құлы бұра бұл топыт сағының тұнт сағына балағының егер күніңіз көтті өтші өттен 10 градус болды, үйінгіте бұл 10 градус болсы. Верхиянскай дүгі бала білген тұмның бұрының мекөні үйік, болған тұмның қарабыстағыр әрдақтыда, оның мен қалдан үшіғейді тұруғық. Абы мұмын қалымын әрі болдан температура мен табиет тәңдік тұрар. Құрық қуға тәңдің әтіққа үшіғе күрдіқ. Оның атын бұл анабыр өләндегі болданы қалдан бұл мен үшіғе күрдіқ тұрар. Оның бұл жағы тұтының күніс көтер 15 түйінгітер бұл әтті ағыз градус болсы. Тексиге маңнаты төйетуе тақсырқынан бірі маңна мен білген тұмды ұқ. Оның через бүркөйтінен бардынан бұл балағын бұл ешуек болсы дейін сабалы қайын. Оның балағының егер жөлі дейлге қымсырды, қыстыққы келегі білімнерге саңы ешуек кәмдер. Оның отан үрке дағыны, бұл түрке дағыны тұйырға әндерге саңы табыластақшын үйінен әрелбетті. Алғыстақ саналақ айым жоны, сайдам саналақ сақам жоны, айылғар кейлі сірге ан жағына қалар кәме. Атыржағы еден сирия, отшут, матшет, илеғет сақаған абыт кәме. Оттур аласқытығыр, сығығытын, сыластық, сымнастық сығынан. Алғыстақ тұлғыдан алқан, көрдіғін, сир дойды, сир уот, сирия, отчығы жігістігінің әрігілгейе, сылас қоңын үйір құрғыту, ити қанны, ұғынтынны, тұсқу. Чәген болын, чөл болын, анығыз кәфірге көрсе, қадылы, тұсқұл.